Jadi, kalau ko nama kaki, wang, awak dia lah. Wang, dia, wang, dia lah. Ayam, ayam, ayam. Ayam, ayam. Ha. Ya. Ada tapi itu dah. Tepi. Itu tepi. Itu tepi. Ha, tu ah. Ha. Dai. Oke, ketua. Ketua tangan. Ketua yang dari tutup. Tangan tutup, tangan keluar tutup. Ha, tu ah. Ha. Apa punya? Itu bangke. Ha. Ada mana pada kau? Kuliah. Mula. Nah. Ha, ko iyo, Bang. Mantap, Bang. Nah, angkek kida. Angkek kida, jangan lupa. Puta. Ha, apa, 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 tangan. Satu dia. Ha, angkek dua. Satu lah. Ha, tangan buka. Nah, penuh lah. Kata kau ni. Kau tahu kau. Wah, kalau kau lupa lah. Kau lupa lah. Wah, ya. Setengah set. Talambek ah. Wah, siap lah tibo, siap ah. Maju. Maju ni. Ha, apa? Kaki jumpa dengan. Di depan. Apa? Ha, piuh. Ambil kiri ke bunyi. Ha. Maju. Ha, turun dia. Ha, dua. Tangan kita lah, dia, dia, dia. Kenapa? Ah, dia. Dia lah kat dia lah. Ha. Ha. Kambang, kambang, ada. Tadi tangan. Gandang kida. Gandang dengan kida. Gandang dengan kida. Pinggir dua. Nah, tegur, eh. Angkek kida. Buang ka sampiang. Angkek suok. Masuak kolam. Iyo, iyo, sakali. Nah. Oh, kamari, kamari. Nah. Pinggir dengan suok. Tangan suok pinggir. Nah, tu tangan mulai tagak, tagak, jari tagak. Maju. Nah. Nah, stop. Nah. Nah. Maju. Buang ka dia. Lah, tapi tidak dengan ketua. Betul. Ketua pindah. Betul kan? Ah, betul. Kan ini sana tengah. Tengah. Nah. Nah. Angkat tangan ka bawah. Buka. Buka, buka dulu dengan bawah. Buka kanan. Yang kita kanan. Ha, tu ah. Tu kampuang tu dulu. Kumpul kau boleh, Pak. Kuat, ha. Tangan suok tinggal. Kaluar tangan tadi. Agus, tagak tu, Cik Agus. Nah. Nah, putar ni. Nah. Tagak. Nah. Turun. Turun. Tagak. Tiga, angkek, buat. Baliak. Nah, samo. Awas, lihat, Pak. Ha. Ha. Nah, itu lagi. Salam, salam, salam. Salam, salam. Ha. Ada dia. Betul. Pak.